Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ni jewe Feliciano Bankubuka. Ndagarutse mu kiganiro kigira gatatu kijanye n'ibi vyatsi mubona birandaranda, ivyatsi birandaranda, ivyatsi murabona vyitwa ingwiza. Wumvise bavuze ngo ingwiza canke umugwiza, nibi si henshi boba babizi mu ntara z'Uburundi, ariko ibi vyatsi ni ivyatsi nashize mu vyatsi nise ivyatsi vy'amabanga, kuko vyari bifise uruhara ruhambaye mu buzima bw'Abarundi. Twabibabwiye mu bijanye n'ubugeni, twarababwiye ibiganiro bishika kuri bibiri. N'ubu rero turabandanya tubabwira uruhara rw'ibi vyatsi bita ingwiza mu buzima bw'Abarundi. Ubu naho rero turaje mu borozi b'inka. Aborozi b'inka nabo nyene barakoresha ibi vyatsi. Babikoresha gute? Ni nk'igihe inka yaba ifise amezi, barahira ibi vyatsi maze bakayihanaguza ngo kugira ngo izovyare neza. Hari n'abandi baravyaha bakabigira inkuyo, bakazoza barabihanaguza inka. Aho rero bibaza yuko inka zizomererwa neza, zikagira amagara meza, hanyuma zikagwira. Turumva mwereye ijambo umugwiza, akamaro kawo wari uwo gutuma ibintu bigwira. Wumva umuvyeyi yaripfuriza abana biwe kurondoka, kugwira. Nico gituma ku nzu y'umuhungu wiwe arongora yashiraho ibi vyatsi bita ingwiza agatondekaho. Inasenge yarashize utugwiza mu mugongo w'umusengezana wiwe, ngo agende ngo azogwize inka n'ibibondo. Uca wumva yuko n'inka rero bifuza yuko zigwira, maze mu kugwira rero bakazishirako umugwiza. Murumva yuko rero ibi vyatsi vyari bihambaye mu borozi b'inka, nabo nyene barabikoresha mu kugira ngo inka zabo zizogwire, zikomere, zizoshire imbere. Murakoze rero, ndabashimiye, ibikorwa ntibirahera, tuzoza turabandanya, tuje no kiganiro kigira kane. Murakoze rero, ndabashimiye, mugire amahoro.